Leej twg tsis tau txawj no txhob ua siab deb, tuaj koom peb cov yam no na. Xyaum tiag. Yus tsis paub khi qab kua. Ua lawv txiav tau cov ntoo kws nco ua tog cig ua tsis tau li. Nyob zoo na, hnub no zoo hnub zoo nyoog zoo sij hawm huab cua txias zias. Tuaj peb mus yos ua si, coj cov kwv tij thiab peb mus yos ua si cuab noog ua si na, lom zem tiag tiag na. Qhia rau nej paub li no na. Mag ntau kawg tiag thiab os. Ub yus, ub yus, ya los lawm, ub yus, mag lawm lauj. Ok, mag nkaus. Ub yus, los lawm nawb, nawb, mag nkaus. Lom zem tiag tiag, mag zoo kawg nkaus nawb. Ib tsoom me phooj ywg, cov hlub hmov thiab tshua, ntu sij hawm no yog ntu sij hawm uas muaj muaj corona los rau lub ntiaj teb no. Yog li ntawd, npaj siab tuaj peb mus cuab nas cuab noog lug caij lug nyoog, tos kom lub ntiaj teb no txias kab mob corona dhau mam rov qab los tsev nawb. Lub caij no tab tom zoo nyob hav zoov hav tsuag, cuab me nas me noog, lom zem kawg kiag lawm. Nej tsis tuaj ces kuv mus lawm nawb, tsis tos nej nawb. Ib kawm.